Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Уҫӑ, хӑтлӑ, нумай вырӑнлӑ. Ҫакӑн евӗрлӗ троллейбуссем Чӑваш Енре пулмалла. Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫлет, ял халӑхӗшӗн тӑрӑшать. Ӗҫченлӗхне кура Чӑваш Республикинчи чи лайӑх ял старости конкурсра тупӑшма кӑмӑл тӑвать. 21-мӗш ӗмӗрти яш-кӗрӗмӗн те Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнмалла. 1957 ҫулта ку юхӑмра пулнӑ Николай Эриванов ҫак тапхӑра ырӑпа аса илет. Республика КАМАЗ пӗрлешӳпе нумай ҫул ӗҫлет. Палӑртнисем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш Ене тӗрлӗ транспорт килсе ҫитрӗ. Вӗсен йышӗнче нумай вырӑнлӑ троллейбус та. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пӑхса хак пачӗ. Уҫӑ, хӑтлӑ, нумай вырӑнлӑ. Кун евӗр троллейбуссем Чӑваш Ене илсе килесшӗн. Вӗсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳреттерессине маларах та палӑртнӑччӗ-ха. Кӑвак тӗслӗ пысӑк троллейбусра 85 вырӑн. Унта сывлӑх енчен хашак ҫынсене кӳмепе вырнаҫма та меллӗрех пулӗ. Удобно. Есть кнопка вызова. Удобно сигналить, если решили выйти. И, обратите внимание, есть USB-порта для зарядки современных гаджетов. Транспорт ӗҫре еплерех пулнине икӗ-виҫӗ уйӑхра сӑнӗҫ. Тӗрӗслеве пурнӑҫлама Чӑваш транспорт управленийӗн директорӗ Андрей Васильев КАМАЗ пӗрлешӗвӗн пассажир транспорт уйрӑмӗн ертӳҫипе Самат Саттаровпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Нумай вырӑнлӑ троллейбус шаннине тӳрре кӑларсан 2024 ҫулта республика кун евӗр 132 транспорт туянасшӑн. Ҫакӑ пӗр хуларан тепӗр хулана ҫӳрекен ҫынсемшӗн ҫӑмӑллӑх туса парӗ. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ене укҫа хывма республика ертӳлӗхӗ питӗ меллӗ майсем туса парать. Эпир регионта 23-мӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Фермерсен ытларах пайӗ проектсене пурнӑҫлама пирӗнтен укҫа кивҫен илет. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх банк пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Борис Листов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Вӗсем ирттернӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе малалла тӗллевсем лартрӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банк пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри филиалне уҫни чӗрӗк ӗмӗр ҫитет. Ку вӑхӑтра республикӑра 146 инвестици проектне пӗтӗмӗшле 70 миллиард ытла тенкӗлӗх ӗҫе кӗртнӗ. Кашни муниципалитетра тенӗ пекех хушма уйрӑм пур. Банк Чӑваш патшалӑх аграри университечӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Аслӑ шкулти 31 вӗренекен 5 ҫулта ятарлӑ стипенди илнӗ. Ҫак юлашки темиҫе ҫул хушшинче эпӗ ял хуҫалӑх банкӗпе ман шутпа татах та кирлӗрех ӗҫе самаях нумай тума пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах фермерсене вӗрентсе вӗсене вӗсен ҫулне йӗркелесе яма пулӑшасси. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, вӗреннӗ хыҫҫӑн хӑйсен бизнес идейисене пурнӑҫа кӗртме тепӗр чухне укҫа та кирлӗ тата туса илнӗ продукцине сутма тӗрлӗ енлӗ рыноксене тухма тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курни те кирлӗ. Ҫырла ӳстересси, сыр хатӗрлесси, пахча ҫимӗҫ туса илесси, пулӑ ӗрчетесси. Фермерсен шкулӗ ял хуҫалӑхӑн уйрӑм енӗсене аталантарать. Чи пӗлтерӗшли вара ҫак проектсене пурнӑҫлани ял ҫыннисене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса парать, тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтерет. Фермерсен шкулӗнче 117 ҫын пӗлӳ илнӗ. Вӗсенчен 39-шӗ ӗҫе аталантарма грант тивӗҫнӗ. Республика ку проекта банкпа пӗрле малаллах пурнӑҫласшӑн. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӑхӑр уйӑхра республикӑри адреслӑ инвестици программи шайӗнче 50 объект тума тата юсаса ҫӗнетме укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул валли уйӑрнӑ нухрата маларах илсе регионта тепӗр 19 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫасси те планра. Ҫӗрпӳри ҫӗнӗ микрорайонта асӑннӑ программа шайӗнче шывпа тивӗҫтермелли объектсене тӑвас тата юсаса ҫӗнетес ӗҫе вӑя кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен черетлӗ канашлура. Пӗтӗмӗшле республикӑри адреслӑ инвестици программа шайӗнче вунӑ енпе проектсем пурнӑҫлӗҫ. Вӗсен шайӗнче 192-шӗ юсавпа ҫурт-йӗр хӑпартассипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнтах икӗ объект туянасси те кӗрет. 78 лапамра тӗпчев ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн шайӗнче пӗр мероприяти ирттерӗҫ. Ҫак калӑпӑшран 46 объекчӗ планпа 2024 ҫула куҫӗ. Ҫак объектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме 12 миллиард тенкӗ. яхӑн пӑхса хунӑ. Вӗсенчен федераци хыснинче регионсене субсиди уйӑрмалли йӗркене пурнӑҫланӑ май 4 миллиард та 587 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 7 миллиард та 334 миллион укҫа саккунпа ҫирӗплетнӗ республика хыснинчен. Ларура регионӑн инвестици хыснине 2 миллиард та 739 миллион тенкӗ ӳстересси пирки те сӑмахларӗҫ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫитес эрнере Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче тӗнче шайӗнче йӗркелекен Раҫҫей форум уҫӑлӗ. Унта курма килекенсене Чӑваш Ен те хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе тата хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтерме хатӗрленет. Куравра республикӑри шур халатлӑ тухтӑрсем усӑ куракан медицина меслечӗсемпе те паллашма пулӗ. Чӑваш Енри стоматологи поликлиники чи хастаррисене чаплӑ парнепе савӑнтарӗ. Республикӑри стоматологи поликлиники кӑҫал ҫӗнӗ проект пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӑл хальхи йышши хатӗрсемпе усӑ курса цифра лабораторине йӗркелесе пырать. Вӑл чылай регионшӑн ҫӗнӗлӗх шутланать, хӑшӗ-пӗрисенче хальлӗхе ҫук та. Курав лапамӗнче шӑл поликлиникин ӗҫченӗсем интраораллӑ сканерпа еплерех ӗҫленине кӑтартса парӗҫ. Вӑл цифра мелӗпе шӑл евӗр мелкесене тума май парать. Форума хутшӑнакансем Чӑваш Ен туризмӗн вӑй-хӑвачӗпе те паллашма пултарӗҫ. Кунсеренех стоматологи поликлиникин лапамӗнче 60 пинлӗх пӗрер сертификат вылянтарӗҫ. Унпа шӑл юсама та, протез ларттарма та пулӗ. Ҫавӑн пекех парнене ҫӗнсе илекенсене Чӑваш Ене килнӗ чухне тӑкакланакан ҫул укҫине саплаштарма та, сиплев вӑхӑтӗнче пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме те шантараҫҫӗ. Ҫак май ентешсемшӗн ҫеҫ мар, куллен Мускавра пурӑнакансемшӗн те кӑсӑклӑ пуласса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Пирӗншӗн ҫапӑҫу хирӗнче вӑй хунӑ, анчах унтан таврӑнайман ентешсен паттӑрлӑхӗ яланах асра. Вӗсене хисеп туса Шупашкар тӑрӑхӗнчи Явӑш ялӗнче мемориал тӑвӗҫ. Йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшма пултарни чи хаклӑ япала. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсем валли пӗрисем апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, теприсем ӑшӑ тумтир ҫыхаҫҫӗ, мӗн кирлине тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӳнер ҫынни вара мӗнпе пулӑшма пултарать-ха? Волонтеры собирают какую-то гуманитарную помощь, да, отправляют. А я считаю, это моя позиция, мое отношение вот как ну, творческого человека к, к этим событиям. Сделать вот то, что от меня, то, что я могу. Пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ паттӑр салтаксен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑвармалла. Ҫакна тума шутлать те Альфред Ибрагимов ӑста архитектор. Шӑпах унӑн ӗҫӗ мемориал проекчӗсен конкурсӗнче мала тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сасӑлав мелӗпе палӑртнӑ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ҫӑмӑлах пулман, тупӑшура чи пултаруллӑ архитекторсем хутшӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ архитекторӗн Альфред Ибрагимовӑн ашшӗ те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та мемориал кӳлепине тӑвас ӗҫ уншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗринпе ҫӑлтӑр паллипе ҫыхӑннӑ хура чултан тунӑ виҫӗ вӑрӑм стелла. Виҫӗ вӑрӑм чул пирӗн салтаксен паттӑрлӑхӗпе чӑтӑмлӑхне палӑртать. Ҫӑлтӑр ҫинчи йӗрсем вара ентешсен автомачӗсенчен тухакан ҫулӑма пӗлтереҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх ҫимӗҫ паратех, ырӑ пуҫару та хӑйне валли ҫул тупатех. Ҫакна Чӑваш Енре пӗлтӗр йӗркеленӗ вӗрентекенсен ассоциацийӗ те кӑтартать. Унӑн пайташӗсем педагог пулма хатӗрленекен студентсемпе тӗл пулчӗҫ. Республикӑри чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентекен тата вӗрентӳҫӗ ҫулталӑкне тата Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул тултарнине халалланӑ семинара тӗрлӗ тӑрӑхран килчӗҫ. Ҫӗр тӗрлӗ професси хушшинче пуринчен те уйрӑлса тӑраканни, чи кӑткӑсси тата сӑвапли педагог ӗҫӗ шутланать. Атте-анне чӗлхине ӑша хывма пулӑшни вара пушшех те сӑваплӑ. Эпӗ ҫав тери юрататӑп хамӑн ӗҫе. Ҫавӑнпах, тен, чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулма суйласа та илнӗ пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн, ман шутпа, ҫак чи сӑваплӑ ӗҫ. Атте-аннен чӗлхине хамӑрӑн пӗчӗк ачасене, пепкесене парса хӑварса вӗсене малалла аталантарма май туса пани вӑл ҫав тери пысӑк япала. Питӗ пархатарлӑ ӗҫ вӑл. Хула шкулӗнче ачасене чӑваш чӗлхине вӗрентме йывӑр тесе калас килмест ман пӗрре те. Кам урока килет, вӗсем хавхалансах, юратсах вӗренеҫҫӗ. Чӑвашла тӗрлӗ конкурссене те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсем ӗмӗр пӗрле пуплекенсем. Педагогӑн ӗҫ-хӗлне малалла тӑсас, ят-сумне ҫӗклес тӗлӗшпе уйрӑм ӗҫ туса пыраҫҫӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӗҫченӗсем. Чӑваш наци конгресӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗҫлекен чи маттур вӗрентекенсене пирӗн пата пуҫтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак вӗрентекенсенчен нумай килет чӑваш чӗлхине упрасси, литературипе кӑсӑклантарасси. Ҫавна май ӗнтӗ пирӗн педагогика университечӗ шкулсемпе кӑна мар ҫыхӑну тытса пырать, шкул ачисемпе кӑна мар, шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсемпе те. Ҫак паянхи пирӗн университета чи маттур вӗрентекенсем килнӗ. Вӗсем тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тӗрлӗ наградӑсем илӗҫ. Ӗҫ ҫынни хисепе тивӗҫ. Вӗрентӳ ӗҫне чунтан парӑннӑ педагогсене тӗл пулура парнесемпе хавхалантарса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗ йӗркеленӗ семинар учительсене пӗр-пӗрин опычӗпе пайлашма, малалла та ҫитӗнӳсем тума пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна пуҫаракансем. Кӑҫал пӗлетпӗр, вӗрентекенсен ҫулӗ Вӑл ҫак ҫулпа ӗнтӗ эпир нумай пархатарлӑ япаласем ӗҫ планне кӗртсе хунӑ. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ ҫак паянхи кун ирттерекен мероприяти ӗҫ планӗнче вӑл пирӗн. Пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫак учительсене, вӗрентекенсене пӗрле явӑҫтарса тӗрлӗ вӗренӳ меслечӗсем, вырсарни шкулӗсем, регионсенче мӗнле чӑвашла вӗрентес майсем шырасси. Мария Шагарова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫлет, ял халӑхӗшӗн тӑрӑшать, теҫҫӗ ун ҫинчен Маяк ялӗнче пурӑнакансем. Сӑмах Людмила Владимирова ҫинчен пырать. Хӑйӗн ӗҫченлӗхне кура вӑл Чӑваш Республикинчи лайӑх ял старости конкурсра тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Унта хутшӑнма юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗччен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Маяк ялӗ кунсерен хӑтланса пынинче Людмила Владимирова тӳпи те пур. Вӑл ял старости пулса ултӑ ҫул ытла чунне парса ӗҫлет. Кашни ҫулах ӑна тепӗр хут суйлаҫҫӗ. Халӑхпа пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫса пуҫне хунӑ ял ҫыннисене мухтаса ҫӗнӗрен палӑк лартнӑ, ун йӗри-тавра карта тытнӑ. Пушӑ вӑхӑтра кӳршӗсемпе калаҫса ларма, уявсене уҫӑ вырӑнта ирттерме аллея уҫнӑ. Ҫывӑхрах ача-пӑча тата спорт лапамӗ те пур. Ултӑ ҫул каялла вара ял пухӑвӗ пулчӗ те Айтӑр официально халь старостӑна суйлатпӑр теҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ эп калап, малтан ӗҫлесе курнӑ та ӗнтӗ йывӑртарах-ҫке-ха. Давайте-ка мана мар, кама та пулсан ӗҫченреххине суйласа илес тетпӗр. Ҫук, сирех хӑваратпӑр, эсирех пулӑр терӗҫ. Ну, эп вара ыйтап ӗнтӗ халӑхран. Если эсир те мана пулӑшса пыратӑр пулсассӑн терӗм, эп айта юлап. Если мана пулӑшмастӑр тӗк эп пӗчченӗн те ӑна тума пултараймастӑп терӗм. Ял халӑхӗ вара пурте пӗрле алӑ ҫӗклерӗҫ те, вара эп староста пулса юлтӑм. Староста ӗҫӗсене пурнӑҫлама Людмила Владимировӑна мӑшӑрӗпе ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Малалла тӑрӑшма хавхалантарса пыраканӗсем шӑпах вӗсем. Людмила Геннадьевна вӑл пирӗн питӗ чаплӑ ертӳҫӗ. Ӑна нумай чухне чат ертсе пыма пулӑшатӑп. Ӑна ял халӑхӗсем шухӑшсем паркаласа тӑраҫҫӗ. Вӑл лайӑх шухӑш пулсассӑн вӗсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Эпӗ вара ыйтнӑ чухне Мероприятисенче хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Людмила Геннадьевнӑна ял-йышра та хисеплеҫҫӗ, унӑн пуҫарӑвӗсене ырлаҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипех Маяк ялӗнче тикӗс те яка ҫул выртать. Хуть ӑҫта туфлипе кайса туфлипех килме пулать. Калуш ҫинчен маннӑпа пӗрех тесе шӳтлеҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Хӗрарӑм ялпа ҫыхӑннӑ ыйтусене кӑна мар, кулленхи пурнӑҫрисене те татса парать, ҫынна ҫын пек ӑнланать. Тӗлӗнмелле лайӑх, кӑмӑллӑ. Аван ҫын. Мӗнле хӑть мӗнле кӑна ыйтупа паран, пыран ун патне, вӑл яланах ответлеме тӑрӑшать. Кӑҫал пӗр тӗслӗхрен эпӗ ҫак помидор ҫулҫийӗсем мӗншӗн ҫакӑн тӗслӗ-ши тесе кайса кӑтартрӑм та, вӑл сейчас тупса мана ответлерӗ. Эпир унпа питӗ килӗшетпӗр те, итлетпӗр те, ну, просто халӑх хушшинче веҫ ӑнланакан ҫын. Ялта халӗ ҫынсене выльӑх усрама пӑртак йывӑртарах пулмалла, усрасшӑнах мар. Ҫав электропастух текеннине туса пӑртак ҫӑмӑллӑх пултӑр тесе организовать турӗ. Ача ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илет, ял халӑхӗ вара ертӳҫӗрен. Людмила Владимирова юрра-ташша та ӑста. Ялшӑн тӑрӑшать. Ял пирӗн кашни кунсерен тенӗ пек ҫулсерен илемленсе пырать. ҫуталса пырать. Вӑл мӗнпур мероприятисенче, ялта, клубра иртекен мероприятисенче хутшӑнма хастар тӑрӑшать, мана ирттерме пулӑшать, йӗркелесе пыма пулӑшать. Ятлӑ ҫынна ял савать теҫҫӗ халӑхра. Ҫак ваттисен сӑмахӗ Людмила Геннадьевнӑна та уҫса парать. Вӑл туса пыракан ӗҫсем халӑхшӑн усӑллӑ пулнине палӑртать. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хатӗрленет. Вӑл ҫитес ҫул иртӗ. Пирӗн республикӑра Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 5 регион студенчӗсене волонтер пулма суйлас тата вӗрентес ӗҫсене йӗркелеҫҫӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа пӗрлештерекен фестивале яланах ҫӳллӗ шайра йӗркелеҫҫӗ. Сӑмах май, 1957 ҫулта Унта Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Эриванов та хутшӑннӑ пулнӑ. Фестиваль тапхӑрне вӑл пурнӑҫӗнчи чи чаплӑ кунсем пек аса илет. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи фестивале лекме шанӑҫ пуласса 19 ҫулти Николай Эриванов шухӑшлама та пултарайман. Ҫапах шӑпи ӑна унта пулса курма пӳрнӗ. Чӑваш Елӗнчен тухнӑ Николай Лазаревичӑн вырӑсла калаҫма вӗренес тата купӑс туянас килнӗ. Ҫавӑнпа вӑл 1955 ҫулта Мускава тухса кайнӑ. Юлташӗсем чӗннипе арҫын чӑваш хорне юрлама кӗнӗ. Пултарулӑх ушкӑнне шӑпах та Мускавра йӗркелекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнма йыхравланӑ. Кунтан Шупашкартан тоже каясшӑнччӗ пулчӗҫ. Вара кунтан леш Мускаврисем каларӗҫ, ҫук, сирӗн Мускавра питӗ чаплӑ хор пур терӗҫ. Хор вара ҫак хорпа эпир вара выступать турӑмӑр, ҫамрӑксене савӑнтартӑмӑр. Пӗтӗмпех хулара, Мускавра, кашни урамрах вара кӗрлесе тӑратчӗ подмосковные вечера. Савӑнса кӑна, ну, пурнӑҫа, как будто ман пурнӑҫра, эп ун пек пурӑнса та курман Самый пурнӑҫри чаплӑ кунсем тесе шутлатӑп халь. Тӗрлӗ ҫӗршыв ҫыннисене Николай Лазаревич юрӑ-кӗвӗпе тӗлӗнтернӗ. Ҫак ырӑ самантсем унӑн асӗнче халӗ те упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 21-мӗш ӗмӗрте яш-кӗрӗмӗн те ҫак фестивале хутшӑнма тӑрӑшмаллине палӑртать композитор. Чунпа ҫамрӑккисене вара вӑл Сӑрнай халӑх пултарулӑхӗн ансамблӗнче юрлаттарать. Пирӗн руководитель пирӗнтен те аслӑрах ӗнтӗ вӑл. 85 ҫул тултарчӗ кӑҫал. Тепӗр чухне вӑл, конечно, хытӑ ыйтать пирӗнтен. Ҫавӑнпа та пирӗн ачасем пекех эпир туяппӑр хамӑра кунта. Иккӗ те лартма пултараҫҫӗ пире, кӗтессе те тӑратма пултараҫҫӗ. Николай Эриванова юрӑ-кӗвӗ асамҫи тесе те калаҫҫӗ. Вӑл 110 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Пӑлнай, сӑрнай, шӑпӑр, тӑм шӑхличсене хӑй аллипе ӑсталанӑ. Ҫак пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен улттӑмӗш фестивалӗ те витӗм кӳнӗ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Халӑхпа ӗҫлеме, ҫыхӑну тытма аван пӗлетӗн-и? Хӑвӑн вӑйна тӗрӗслес тетӗн-и? Апла пулсан Раҫҫей шайӗнчи ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурса хутшӑнма васкамалла. Пултарулӑха кӑтартас тесен чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен заявка ямалла, унтан анкета тултармалла, хӑвӑнпа паллаштаракан видео ӳкермелле, тӗрӗслев урлӑ тухмалла. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурс пӗрремӗш хут Раҫҫей шайӗнче иртет. Малтан вӑл «Ӑста 21» ятпа ҫӳренӗ. Унта пресс-службӑра, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тупӑшу ҫӑмӑл тесе калама ҫук. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Чи пӗлтерӗшлӗ кун – финал раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Шупашкарта иртӗ. Ун чухне ҫӗршыври чи лайӑх ҫыхӑну мелӗсен 50 ӑстине палӑртӗҫ. Тӗплӗнрех «Мастер коммуникаций пӑнчӑ РФ» сайтра вуласа пӗлме пулать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.